Terima kasih kepada Abah Tibireun yang telah mempersilakan ulôn tuan untuk menjawab sebuah pertanyaan. Yang kedua, yaitu bagaimana cara seorang imam ataupun hakim mengambil pegangan tentang suami istri, suami mentalakkan istri dengan talak dua. Istri mendakwakan tiga. Bagaimana keputusan hakim? Dalam kasus nyoe berarti sepakat ilée, sepakat di ateueh taleuek. Taleuek sepakat. Nyang dawa-dawi bak bilangan. Dilakoe geupeugah dua. Peugah dua, reuncana rujuk berarti. Reuncana woe lom. Nah, woe lom. Di ureueng inong geutôp pintoe hana, lhèe taleuek. Ya, kan? Ka habéh. Ka habéh filem. Jadi dawa-dawi ka trok bak hakim. Nyan ikhtilaf, meunyoe lam ibarat kitab nyan hana mudai, hana mudaa, kan? Sabab meunyoe makna mudai kan man yukhalifu qauluhu dhahira. Ureueng nyang menyalahi perkataan jih deungon zahir, nyan mudai. Lagèe tadawa lé geutanyoe, moto bak jaroe gob, tadakwa nyang ata tanyoe. Nah, nyan mudai kheun. Meunyoe mudda'a alaih, man yuwafiqu qauluhu dhahira. Ureueng nyang cocok perkataan jih deungon zahir, yaitu ureueng nyang na moto sajan geubunoe, nyan mudda'a alaih kheun. Cocok nyan nyoe moto gobnyan, kareuna lahé sajan gobnyan. Meunyoe kon sajan gobnyan, aneuk uci bak gobnyan, berarti peupasai, berarti gobnyan geupeutahankan nyan moto gobnyan. Nyan teuk meunyoe mudai ngon mudda'a alaih nyan na rumus lam kitab kan. Terhadap mudai, ureueng nyang dakwa geuhadirkan bayyinah teuk, teusaksi. Ha, berarti meunyoe sumpah di ateueh ureueng nyang ingkar. Inoe masalah dakwa ikhtilaf, hana nyang mudhahir bagi taleuek. Kareuna lheueh geutaleuek hana bukti. Nah, sedangkan saksi yang meliput tentang kejadian taleuek pih hana. Cuma na reuncana, berarti lakoe bunoe peugah dua, kareuna gobnyan memang reuncana rujuk, dan di peurumoh berarti geupeugah lhèe supaya bèk lé jeuet rujuk, memang kareuna hana cocok lé, ka cekcok, hana lé cocok. Maka, oh, takalon kasus di sinoe, nyoe nyang kasus persis nyoe, hana meurumpok ilée ulôn tuan. Cuma meunyoe taeu di hal-hal nyang laén, bila dawa-dawi dua droe ureueng, meunyoe na peunguat, peundukung, nyan geupeubeutôi berarti salah sidroe nyang na peundukung. Istilah jih deungon murajjih. Lagèe dawa ureueng inong ka lalu iddah. Ipeugah lé seulakoe, ha, hana lom lalu. Ha, nyan geupeubeutôi ureueng inong. Pakon? Kareuna ureueng inong nyang leubeh meungerti deungon lalu hana lalu. Kareuna lalu deungon kurok deungon haid, hana soe jak liput keunan nyan. Nyan droe geuh leubeh aklam. Jadi hakim geukok palée suddiqat, geubeunarkan, yaitu ureueng inong nyang dakwa ka lalu iddah, biyaminih, deungon sumpah. Takeumbali keu bah taleuek. Bah taleuek nyoe beurati nyang po taleuek lakoe. Maka nyang leubeh meungerti deungon bilangan taleuek lakoe. Ha, jadi geubeunarkan lé hakim lakoe biyaminih, han meumada deungon pembeunaran semata-mata, tapi harus serta-merta sumpah. Karena na murajjeh, na hi-hi keubeutôi beurati lakoe, karena jih nyang leubeh a'lam, meungerti deungon urusan taleuek. Lé ureueng inong, pane na ka teupeue nyan, nyang teupeue soe peuteubiet taleuek nyan. Lakoe, lakoe lah nyang leubeh meungerti. Maka óh watèe ta-eu bandengan kasus di sinan, berarti, meunyoe tahubong keunan perbandingan jih, geupeubeutôi lakoe berarti deungon sumpah. Nyang bahwa jimeusumpah lakoe, "Demi Allah, lôn taleuek barô dua." Geukheun palée, geubuka pintoe lé hakim, silakan rujuk. Hana item lé peurumoh adat meulawan that, teutap jirujuk. Nah, meunan meunurot hasil ta-analog bak kasus nyang ka na. Meunan dari lôn tuan, kalau memang salah, nyoe teuk na Abu nyang perbaiki ataupun na nyang menyempurnakan, nyoe kami persilakan kepada moderator kembali. Nyan ban umi dan ayah. Peue nyang ban? Hai atra bunoe geujelaskan lé Abati Aramiah mudai dan mudaa alaih nyan itong si hana gét tateupeue mudai bahasa Afghanistan, mudaa alaih pih bahasa Afghanistan nyan. Kan? Cuman saat nyoe na deuh tadeungoe bacut nyang kheun mudai, idawa itu moto bak jaroe gob. Nyang ikheun mudaa alaih, idawa moto bak jaroe jih. Nyan soe leubeh brat geupeubeutôi ngon sumpah. Cuma tanyoe keunoe ju talop mantong, mi dan ayah. Ureueng agam yaitu geuteumaleuek ureueng inong taleuek dua, atau sa-sa dua goe. Di ureueng inong ka geupeugah lé, meunyoe inoe teuta-eu ureueng agam reuncana yaitu jeuet keu rujuk. Ureueng inong hana lé reuncana. Sigoe-goe brat ureueng inong reuncana rujuk, geupeugah gobnyan nol, nasid. Nah, nyoe inoe ilée tajelaskan ilée. Berarti meunyoe ureueng agam geupeugah dua, hana rujuk. Meunyoe ureueng inong peugah lhée, bék lé rujuk, hana lé hawa keu lakoe nyan. Nah, maka meunyoe taleuek dua ureueng chik lôn, nyan ngon bahasa, yaitu geutanyoe bahasa kitab, yaitu iéleumé geutanyoe, jeuet rujuk. Peue geurujuk lé ureueng agam, nyan peurumoh lôn lom. Lôn woe bak nikah sot, nyan ka jeuet woe, hana payah keu si imum tadi. Nyang hinan yaitu rujuk. Meunyoe ka lhée ureueng chik lôn lagée ureueng inong dawa lhée yaitu, nyan payah na muhalil. Nyan ban muhalil lam agama Allah sang bék na salah bati na abu inoe mamandum lhée pat sagai. Nyang peurtama muhallim yaitu bak muallil, muhalil bak taleuek lhée, nyang keudua bak peurlombaan kuda, nyang keulhée paroh sipatu, nyang ka teuboh. Ya, nyang na muhalil. Maka uroe nyoe ureueng chik lôn tanyoe toe ngon abu bék lé takheun Cina buta, enteuk na Cina teubleuet. Bék lé takheun nyan. Meunyoe taleuek lhée sa, sa, sa lhée goe rhot lhée, ikheun sigoe lhée rhot lhée, ikheun siribée pih rhot lhée. Nyan abu tanyoe, ulama tanyoe. Nyan ingat ureueng chik lôn. Tapi ladôm ureueng siribée ikheun rhot sa. Nyan han item. Adak ta-eu ngon akai han item. Iban ta-eu ngon akai han item ureueng chik lôn, na bak u sibak rab binéh rumoh. Ureueng ék u geukoh saboh rhot saboh, geukoh dua rhot dua, geukoh lhée rhot lhée. Na ureueng ék u hana rab binéh rumoh. Geukoh di gobnyan saboh mu padum boh rhot. Kon lhée di rhot. Ya, ban cara. Maka taleuek lhée payah na muhalil geukheun ba'in kubra. Jeuet woe, tapi beuna syarat limong. Nyang apai syarat nyoe bék lé kheun Cina buta. Nyang peurtama syarat beulalu iddah bak lakoe tanyoe. Nyang gét ngon hamil, gét ngon kon hamil, beulalu iddah. Nyang keudua, si inong nyoe beu meukawen laén. Baik iyue meukawen lé lakoe sot maupun hana iyue meukawen lé lakoe sot. Beu meukawen laén ada jih. Teuma ék sah iyue meukawen lakoe sah, sabab hana yaitu peue takheun menentukan watée lam nikah. Lôn teurimong nikah Fatimah keu lôn tuan deungon jeulamé jih, 10 manyam méuh murni lagi tunai, hana mutang méuh kuta meunyé. Nyan yaitu peue takheun seubut ju nyan peurumoh. Ya, ureueng chik lôn. Hana ikheun yaitu 100 thon masa. Maka iyue lakoe baik meukawen keudroe sah meukawen. Ya, beu meukawen laén. Nyang keulhée yaitu seusom syarat nyang keulhée. Si inong nyang meukawen laén bersetubuh ngon bersetubuh sahé. Artinya, ureueng agam nyan yaitu bèk impoten. Artinya, ureueng agam nyan tiep trok ata nyan ka teungeut geuh. Hana teungeut. Óh lheueh nyan caan teusöm nyoe teusöm brat that-that. Nyan gata tanyong bak Abu teusöm brat that-that. Tapi payah peugah. Payah meuteuntèe bersetubuh nyan. Ya, meunyoe kamoe beuet lam dayah mi, lewat kadar kasyafah, nyan éh nan mantong. Hana teupeu bahasa Blang Gleuem beutujoh gon keudeh. Nyang keupeuet beu taleuek, taleuek lhèe, beubaén taleuek nyan. Nyang keulimong beulalu indah bak teumaleuek nyan. Maka ureueng chik lôn nyang meutuwah, nyan bak teumaleuek lheueh lalu, peue takheun, bak nyang keulimong beulalu indah bak teumaleuek nyan. Berarti meunyoe sigoe bersetubuh icre laju, nyan rhot lom lam taleuek bid'ah eunteuk, kana taleuek bid'ah dua boh. Nyoe hati-hati ureueng agam. Bèk cot punggong neuteumaleuek. Ya, meunyoe neuteumaleuek droeneuh lam, yaitu peue takheun, lheueh habéh suci, langsong nyan yaitu peue takheun, rhot lam taleuek bid'ah. Atau lam mén rhot teumaleuek. Nyang peujeuet ureueng agam geutée geu-eu muka ureueng inong beudeuh mén. Bèk barô buka lu barô deuh mén. Nyoe meunan u chik lôn, kana tanyoe tangieng ureueng inong bak muka tangieng beudeuh mén. Bèk rhot teumaleuek lam mén. Nyan huköm taleuek lhèe mi. Barangkasoe pat mantong teumpat di nanggroe Aceh, taleuek lhèe harôh na yaitu peue takheun muhallil limong boh syarat. Nyan, teuma ata sanyoe geupeugah lé Abatiar Ramiyah gohlom tasahé lé Abu, tacok keusimpulan ureueng chik lôn nyang meutuwah, nyan geupeubeutôi ureueng agam deungon sumpah. Ya, geupeubeutôi ureueng agam. Walaupun ureueng inong geupeugah lhèe, han geupeubeutôi cit ilèe, dan hana sumpah dari ureueng inong. Ureueng agam, meunyoe geujeuet meusumpah geupeugah yaitu lôn taleuek dua lôn kon lhèe, demi Allah, wallah, ballah, tallah. Meunyoe buduek kèe hana. Ya, nanti taeu lom sumpah-sumpah nyang itu teurangkak sumpah. Maka ureueng chik lôn éh nan keusimpulan ilèe, jinoe tayue tasahé bak Abu di Juluk. Kepada Abu, kamoe silakan dengan segala hormat. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه. أيها الحاضرون والحاضرات رحمكم الله. Setelah puja Allah, setelah puja Allah, selesai ucapan salam dan salam kepada Muhammad Rasulillah serta kepada para al dan sahabatnya sekalian, hadirin hadirat yang terhormat, sebenarnya jawaban daripada Abati di Aramia nyan ka cukup jelas. Cuma nyoe kehormatan Abati Bireuen pih nyan meunan akai geuh bèk eunteuk ilôn hana acara, jok jeuet lôn. Padahai ka cukup jelas. Hadirin hadirat sekalian, memang demikian meunyoe di ureueng inong, di lakoe masalah teumaleuek nyoe lakoe geudakwa geupeugah gobnyan dua. Di ureueng inong geudakwa gobnyan lhèe. Tujuan ka jelas kali neupeugah lé Abati Aramia. Pakon lakoe geupeugah dua gobnyan na tujuan droe geuh beujeuet woe lom keu bak rumoh nyan. Man di ureueng inong geudakwa lhèe pakon, gobnyan mungkin ka lheueh na hubungan laén nyang leubeh jondrong bak mata geuh, ata ka meunan. Hadirin hadirat sekalian, teuma huköm nyang ka lheueh nyata lé Abati Aramia ka leubeh jelas. Nyan soe teubeutôi, meunyoe di ureueng agam geudakwa dua, di ureueng inong geudakwa lhèe, nyan nyang meunurot takalon dalam kitab Al-Qadar geupeubeutôi ureueng agam. Pakon? Karena di ureueng agam hana reuncana meucre, di ureueng inong reuncana cre, hana geupeubeutôi nyang sabab reuncana cre, karena le that pandangan-pandangan syarak kepada peue laén, sehingga han geupeubeutôi ureueng inong. Kan, apalagi meucre nyoe buet memang buet haleue, tapi buet nyang paleng beungéh Allah Taala nyang keu buet nyan. Nyang ka jeuet tanyoe bèk bacut-bacut jih kali teulapat lihat ranyan. Padahai buet memang peue han jeuet, jeuet maleuek. Tapi buet nyang paleng beungéh Allah Taala nyan keu nyan. Nyang neupeugah Nabi, "Abghadul halali at-talaqu." Sibeungéh-beungéh Allah Taala nyang keu buet teumaleuek. Bèk bacut jih hana beutôi kuah di rumoh ka teumaleuek. Memang lagèe pernah lôn peugah uroe nyan, nyang masalah cekcok nyoe cit hana peue teupeugah, cit biasa that. Di ureueng inong pih meunyoe keusabaran, jika payah bak ureueng inong. Iek han iek meunyoe na bak ureueng agam, meunyoe meusapat bandua tan keusabaran. Siuroe seupôt lheueh. Hadirin hadirat yang terhormat. Jadi meunyoe masalah nyoe peubeutôi ureueng keucuali man peubeutôi ngon peue. Meunyoe ureueng inong geuakui lagèe geupeugah lé ureueng agam teududoe, geuakui, ka na silap lôn, sang-sang lôn lhèe, dua geuakui nyan hana payah peusumpah. Adapun meunyoe ureueng inong han geuteurimong bibi gobnyan geudakwa musti lhèe. Lhèe nyang han geuteurimong dua, nyan geupeubeutôi ureueng agam payah peusumpah. Hanya demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyang kana jawaban.